أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. N be tankoo ɲiniŋ na Ala bulu ko a se n kiisandi seyitaanoo la miŋ be jamfariŋ ate Ala faŋo jaatoo la neemoo la. N be ate Ala daani la a se a la kiisoo niŋ neemoo ke a la kiilaariyaa moo ye miŋ Muhammad ti aniŋ Muhammad dunkeelu, aniŋ moo wo moo ye i nooma ka taa fo, moo wo moo ye i nooma ɲiiɲaa kaŋ ka taa fo siniŋ alikiyaama. Wo kola n baadiŋolu, ali baadimmaa Sidi Ali Jane niŋ ali naata ka kacaa kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ bii misilimoolu kaŋ, a keta i bee ye niitooroo ti. A keta misilimoo bee ye niitooroo ti, bal a keta adamadiŋ kankee bee ye niitooroo ti. Baawo tumoo miŋ na ŋa a je jaameŋo kono, jaameŋo miŋ ye a loŋ ko Ala batulaalu le be siiriŋ wo jaameŋo kono, moo ye naa aniŋ kidoo ka wo Ala batulaalu muumee bee, a se minnu faa noo i kono, a ɲaa ye minnu je, a ye i muumee bee faa. Masiiboo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye ɲimmantoo soto, masiiboo loŋ miŋ ye a loŋ ko a ye adamadiŋ kankeyaa soto, bari Ala ye ɲiŋ ne fo n ye ko, ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ala ko a be n jarabi la silaŋo la, a be n jarabi la konkoo la, a be n jarabi la diŋ sotoo niŋ diŋ sotobaliyaa la, a be n jarabi la jaatoo la karoo la, a be n jarabi la saayaa la aniŋ baluwo la. Bari a ko kiilaa ɲiimaa ye ko i se sabarilaalu seewandi, minnu ye a loŋ ko niŋ ɲiŋ masiibe kuwo kiliŋ ye i soto, i ka a fo n bee mu Ala le taa ti, n be muru na ka naa Ala le kaŋ. Woto n be Ala daani la أن يتغمد, ko a se balafaa, a ye yamfa, أولئك, ɲiŋ moolu ye, anduŋ a se i dundi a la neemoo kono aniŋ a la balafaa kono. Anduŋ n be Ala daani la أن يغفر لهم, ko a se yamfa i ye. N be Ala daani la أن يجعل لهم قبرهم روضة من رياض الجنة. A se i la kaburoo ke kenoo ti miŋ mu arijana kenoo ti, ولا يجعلها حفرة من حفر النار. A kana a ke dimbaa dinkoo ti i ye. N baadiŋolu, adamadiŋo waati wo waati niŋ i bi jee, i ɲanta i hakkiloo tu la baa, baa, baake alihaaloo la i be miŋ kono. Doo bi jee i keeɲaa se koleyaa i bulu, i be i faŋ kanta la ɲaamiŋ, i be i faŋ ke la ɲaamiŋ, a se koleyaa i bulu, i be miŋ diyo kaŋ moolu la a se koleyaa i bulu, doo bi jee i be a ke la ɲaamiŋ, niŋ i ye a tara i be keeɲaa miŋ to, aniŋ i be miŋ dii kaŋ moolu la, a mu i faŋo la miiroo le ti walla moolu la miiroo le ti. Bari niŋ i ye a tara i be miŋ diyo kaŋ a mu Mansa Tallaa la yaamaroo le ti miŋ diita i la, wo Mansa Tallaa ye Alkuraanoo jindi i kaŋ, wo Alkuraanoo ye i kili ko i se kuwo laa ɲaamiŋ, niŋ i ye a laa wo ɲaama, i se a loŋ ko i be tara la Mansa Tallaa la kantaroo kono le. Wo ye a tinna woto n be baadiŋolu muumee bee, diinoo kawandilaalu, diinoo lonnaabaalu, diinoo karannaalu, sako moolu minnu ye a loŋ ko i be siiriŋ dulaa kutoolu to diinoo la karoo la, n be misilimeyaa diinoo la karoo la, i se hakkiloo tu baake i be diinoo dii la ɲaamiŋ. Bii isilaamoo moolu minnu be a keloo, musilimoolu keloo kaŋ, baawo ŋa a loŋ isilaamoo moo te wo kele la noo kaatu ate mu miiroo le ti, miiroo miŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a jindi naŋ, a ye a dii a la kiilaariyaa moo la Muhammada, ko a ye a jenjendi duniyaa kono. Wo miiroo be moolu minnu kono, i se wo moolu le kele noo, bari wo miiroo faŋo jaatoo i te a kele la noo. Woto minnu ka wo moolu kele bii duniyaa kono, i semboo warata baake, i siyaata baake. Anduŋ duniyaa, a be janjandiŋ ɲaamiŋ, a be fanuriŋ ɲaamiŋ, i bee maŋ tara keeɲaa kiliŋ ɲaama. Moo wo moo i be daa wo daa, i ɲanta wo loŋ na ko ite be dinkiraa miŋ to, wo be ɲaamiŋ aniŋ doo la dinkiraa maŋ kiliŋyaa. Moo miŋ ye a loŋ ko i be baluu la dinkiraa to, hakoo be moo bulu, a ye kidi jawoo siifaa muumee bee tarandi a bulu. Wo dinkiraa, moo miŋ be baluu la wo to, i ɲanta i hakkiloo tu la baake ka tambi moo la miŋ ye a loŋ ko a be baluwo ke kaŋ dinkiraa to, hakoo maŋ tara moo bulu niŋ a se kidi jawoolu tarandi a faŋo bulu. Woto isilaamu n be a dii la ɲaadii le bii? N be isilaamoo dii la ɲaadii le? Ɲiŋ kuwo a be n bee jusoo kono, a be n bee kumbondoo kaŋ. N be Isilaamoo dii la ɲaamiŋ bii, ali ŋa Isilaamoo dii noo moolu la, ŋa Isilaamoo dii moolu la niŋ bii Isilaamoo la. Ali ŋa Isilaamoo taa ŋa a ke moolu ye ko bii diinoo lomu. Isilaamoo ŋa a landi moolu ɲaa koto ko feŋ noŋ miŋ naata ka bo Ala le yaa, anduŋ a mu feŋ bete le ti, feŋ ɲiimaa lomu. A maŋ moo forcé ko i naa ke misilimoo ti, a maŋ misilimoo faŋo jaatoo forcé ko miŋ maŋ ke misilimoo ti i ye a faa. A maŋ misilimoo forcé ka a fo ko i be daamiŋ minnu maŋ ke misilimoolu ti, wolu mu i jawoolu le ti, i ɲanta i kele la, i ɲanta i fitina la le. Isilaamoo ŋa a dii nuŋ moolu la i la bii miiroo la, i la bii kaŋo la, anduŋ Isilaamoo mu wo le ti. A ka diyaamu jamaani wo jamaani le ye. A ka diyaamu sii wo siifaa muumee bee le ye. Bari Isilaamoo naata hadamadiŋ kankee muumee bee le ye. Wo le na Ala Taalaa ye ɲiŋ yitandi n na Alqur'aanoo kono. A ko, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Ali kiliroo ke ka naa i Maarii la siloo kaŋ niŋ hikimatoo la aniŋ kawandiɲaa ɲiimaa. Hikimatoo wo le muŋ ti, ko n karamoo Hatab Bojang, Hatab Sharif Bojang, a ka a fasari n ye ɲaamiŋ, wo le mu ɲiŋ ti وضع الأمور في محلها. Kuwolu i ɲanta ke la ɲaamiŋ i ye i ke wo to. Doo bi jee niŋ miŋ be siiriŋ Gambia, niŋ i be diyaamoo la hikimatoo miŋ ɲanta tara la i bulu Gambia kono, niŋ i bota Gambia kono i taata misaali n fee Misira, wo hikimatoo niŋ i ko i be a taamandi la Misira, i niŋ Misirankoolu te beŋ na. Doo bi jee niŋ i be Saudi Arabia hikimatoo miŋ be i bulu, i si a taamandi noo ɲaamiŋ, niŋ i bota Saudi Arabia niŋ i taata misaali n fee Maroko, i ko i be wo ke la jee, i niŋ i te beŋ na. Woto moo wo moo i be dinkiraa miŋ to, a kata wo dinkiraa moolu la miiraɲaa, i ka kuwolu je ɲaadii, i ye diinoo taa i ye a dii i la wo ɲaama. Bari niŋ i ye a tara i be diinoo dii kaŋ misaali n fee i be Sweden, i ko i be diinoo dii la Swedisolu la ko kunuŋ diinoo be ɲaamiŋ, Swedisolu te wo fahaamu la noo. Niŋ i ye a tara i ko i be Gambia, i ko i be diinoo dii la i la ko kunuŋ diinoo be ɲaamiŋ, Gambiyankoolu te a fahaamu la noo. Silaŋ miŋ to ye wo le mu ɲiŋ ti, hadamadiŋo miŋ i ka diyaamu a ye, a la مستوى الفهم, a la fahaamuroo be kaaɲandiŋ ɲaadii le, a la londoo be ɲaadii le. Kaatu moo miŋ ye a loŋ ko a be fahaamuriŋ, a ye londoo soto, i ti naa la i ye a fo wo ye kuu le be sabatiriŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko ite faŋo jaatoo te a sabatindi la noo a ɲaato. I te a fo la noo a ye ko, hakoo be i bulu le, i ye taa i ye moo faa miŋ maŋ laa Ala la. Niŋ i ye wo fo wo moo ye, wo moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a je ko hakoo maŋ tara moo bulu niŋ i si moo faa, sako niŋ i ye a tara i ko i be a faa la diinoo le ye. A be a fo la i ye hani wo maŋ ɲaŋ. Woto niŋ i ye a tara i maarii mu hakkilimaa ti, niŋ i be diyaamu la moo karandiŋolu ye, moo fahaamuriŋolu ye, diyaamu i ye ko Isilaamoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a niŋ feŋ wo feŋ ka taa noo ɲoo la le. A niŋ hadamadiŋo la kuniŋo ka taa noo ɲoo la le, a niŋ a la fahaamuroo ka taa noo ɲoo la le. Woto niŋ i be diyaamu la moolu ye waati wo waati, a kata i ye Isilaamoo ke i faŋo taa ti, a ke i la jamaanoo taa ti. Bari niŋ i ye a tara misaali n fee, alimaamoo ka loo mimbaroo kaŋ, anduŋ a be luntaŋyaa la, a la diinoo faŋo be luntaŋyaa la wo dinkiraa to, a ka a yitandi moolu la ko, wo moolu minnu ye a loŋ ko i ye ate faŋo jiyaa, wolu mu kaafiroo le ti. Kaafiroo duŋ yeloo boŋoo daata le. Kaafiroo faa daata le. I buka misilimoo faa kaafiroo ye. I buka liimaaniyaamoo faa kaafiroo ye. Ite be wo fo kaŋ dinkiraa to, ite faŋo fee wo moolu mu kaafiroo le ti. Woto wo moolu niŋ i be i lamoyi la, itolu yeloo boŋoo daata ite ye le, aniŋ i la diinoo ka a fo i ye ko itolu niŋ ite faŋo jaatoo maŋ kaŋ baluwo kono. A ye a tara Ala duŋ a maŋ wo fo moo ye a la Alqur'aanoo kono. Ŋa ɲiŋ fo le siiɲaa jamaa. Kiilaa la daawa, a ye moolu kili ka naa Ala kaŋ, a ye maraahilolu jamaa baa le soto, a ye palaasoo le soto, waatoo le soto, minnu ye a loŋ ko i waaliita. Waatoo miŋ na a be Maka, semboo maŋ tara a bulu. Niŋ i ye a tara m be semboo miŋ na, kaatu kiilaa nene maŋ sembe soto miŋ maŋ ke Ala la semboo ti, anduŋ a nene maŋ foo sembe la miŋ maŋ ke Ala la semboo ti. Woto, a be dinkiraa miŋ to, misilimiyaa be foloo kaŋ, misilimoolu maŋ siyaa. Niŋ moolu naata i ka a ye ko, i ka n kili diinoo miŋ kaŋ, m maŋ lafi i naa fo. Bari i ko diyaa ko i ye a fo, i ye a fo n ye. Wo to silaŋ n lafita n niŋ i ye laa ɲoo kaŋ, n se i kaŋ kili Ala miŋ kaŋ n se a batu waati la, i fanaŋ ka, ntolu fanaŋ ka n na jalaŋolu miŋ batu, i se i batu waati la. I be ɲiŋ fo la a ye waatoo miŋ na, a baadiŋ, a la moo doolu be a daa la, minnu wolu mu a la kanumoolu le ti, wolu ko a ye ko Dukare, ɲiŋ kuwo jiibee niŋ hakkiloo la baŋ. Ɲinnu ka miŋ fo i ye, kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ hakkiloo taata le. I la Ala i se a batu waati doo la, i fanaŋ se i la Ala batu waati doo la. Kiilaa ɲiimaa sallallahu alayhi wa alihi, ŋa a loŋ ko niŋ tuma wo tuma kiilaariyaa be dii la, a be Ala la kumoo yitandi la, a buka a fo a faŋo ye, Ala naata Jibril kii a kaŋ. A ko a ye ko, taa Dukare futa ɲiŋ moolu kaŋ. A fo Muhammad ye ko, qul, ite Muhammad, a fo, ya ayyuhal kafirun, alitolu kaafiroolu. Anduŋ kaafiriyaa te sabati la moo la annabiyo muumee dantee miŋ ye. Kaafiriyaa te sabati la noo moo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ fahamuroo ke feŋ ne ye a kaafiriyandi miŋ na. Bari wo moolu, kiilaa ye i dantee ye le. I ye a moyi hani fo i dewuta itolu faŋo fee, bawo i ye a je ko moolu ka duŋ a kaŋ ne, i ka duŋ a la, i ka soŋ a la siloo la, itolu duŋ balanta wo la le. Wo ye a tinna hakeyaata i kunna i ye a fo i ye ko kaafiroo. Bari niŋ Ala ko wo dinkiraa to, ya ayyuhal kafirun, hey, alitolu kaafiroolu. Bii niŋ n naata sii duniyaa kono, moolu minnu ye a loŋ ko diinoo maŋ a fo i ye, i maŋ diinoo faham, i maŋ feŋ wo feŋ faham diinoo la karoo la, ŋa i muta ko kaafiroolu le mu i ti. Kafaru bi man? I kaafiriyaata jamaalu la? Kafaru bi Muhammadin, fo i kaafiriyaata Muhammad le la baa? Niŋ i ko n ye haa, n se a fo i ye ko hani, wolu maŋ a loŋ jamaa loŋ Muhammad ti. Niŋ i ko n ye i kaafiriyaata Ala la, n se a fo i ye ko hani, wolu maŋ a loŋ Ala mu jamaa le ti, Muhammad ka moolu kili ka naa Ala miŋ kaŋ. Wo to, i be hakkiloo taamandi la ɲiŋ dinkiraa to le, i ye loo dulaa jiibee. Moo te kaafiriyaa la danteeroo maŋ ke miŋ ye. Anduŋ, moo le mu hakkilintaŋo ti miŋ ye a moyi doroŋ ko kiilaa kiita le ko n sonta a la. Hani, kiilaa be dantee le ye le, a ye miŋ fo i ye wo koolaa, niŋ i bi naa soŋ na walla i sombaliyaa, wo le n na kiilaariyaa moolu, i la moolu ka a fo i ye ko inna bima ursiltum bihi kafirun. Alitolu, i ye ali kii n kaŋ miŋ na, ntolu be balandiŋ a la, n kaafiriyaata a la le. Wo to niŋ Ala ko jaŋ ko, qul ya ayyuhal kafirun. A fo i ye ko, heyi alitolu kaafiroolu, heyi alitolu kaafiroolu. A be diyaamoo kaŋ miŋ na, niŋ i ye a moyi ko, yaa, kiliroo le mu, ayyuha, ay, wo mu puru ka moolu mammandi le, ka kerekeroo ke, hey, ha, ka i hakkiloo bulandi le tambi, ya ayyuhal kafirun, hey, alitolu kaafiroolu. Ala a fo i ye jaŋ ali mu kaafiroo, kaatu a ye i dantee le, i maŋ soŋ. Ala ko a ye ko a fo i ye ko, la a'budu. Nte Muhammadu, n te naa batu, n te baturoo ke la, ma feŋ na ta'budun, alitolu ka miŋ batu. N te a batu la. Wala antum, anduŋ alitolu fanaŋ maŋ ke, abiduna, batulaa ti, ma feŋ na a'budu, n ka miŋ batu. Wala ana, anduŋ nte Muhammadu, n te naa ke la abidun batulaa ti, ma abadtum, feŋ na alitolu ye miŋ batu. Wala antum, alitolu fanaŋ maŋ ke, abiduna, ali te naa ke la batulaa ti, ma feŋ na a'budu, n ka miŋ batu. Wo to miŋ ne mu, Ala ye kiitiyo kuntuyaa ko, lakum dinukum. Ali la diinoo be ali ye, waliya din, n na diinoo be n ye. N baadiŋolu, ali i lamoyi ɲiŋ dinkiraa la baŋ. Mansa Tallaa le ka diyaamu, a buka diyaamu moo neŋo la, a faŋo neŋo a ka diyaamu wo le la. A ko lakum dinukum. Alitolu, ali la diinoo be ali ye. Waliya dini, nte fanaŋ na diinoo be n ye. Diina fula, a ye wo le fo jaŋ. Kaafiroolu la diinoo mu Ala yaa diinoo le ti, kaafiroolu ye miŋ muta diinoo ti. Musilimoolu la, Muhammadu la diinoo mu Ala yaa diinoo le ti, Muhammadu ye miŋ muta diinoo ti, anduŋ wo diinoo mu Ala yaa diinoo le ti. Bari a jiibee a ye kuwo sooneyandi kiilaa ma ɲaamiŋ aniŋ wo moo doo. Wo to semboo be i la ɲaa kelu, i fitinata ɲaa wo ɲaa, i te kuu soto la i be miŋ ke la kiilaa la, wo dinkiraa. Lakum dinukum waliya din, ali la diinoo be ali ye, n na diinoo be n ye. Niŋ i naata bii niŋ alimaamoo ka loo, misaali fee America, walla England, walla France, a si a fo i ye ko ɲiŋ aayoo be jii la waatoo miŋ na, sembe te kiilaa la, wo le na Ala ye ɲiŋ aayoo jindi a la. Ite ka miŋ ne fo moolu ye, kiilaa naata ka a fo moolu ye ko, ali la diinoo maŋ ke ali la diinoo ti baa? Fo kiilaa naata wo le la baa? Kiilaa naata ko Ala ko a fo i ye ko lakum dinukum waliya din. Ali la diinoo be ali ye, n na diinoo be n ye. Wo to maadaama Ala ye wo fo kiilaa ye, a be Madina, a be Makka. Moo be a fo la noo ɲaadii le ko silaŋ i ɲanta moolu forcer la diyaakuyaa, i ye soŋ feŋ na ite sonta miŋ na, niŋ i ye a tara salati wolu ko i maŋ taa soŋ na feŋ na i sonta miŋ na. Niŋ i ye a muta ko i maŋ lafi ka i danku, bari i lafita le i ye baluu baa? I balanta i niŋ i la Ala batoo la le baŋ? Hani, i maŋ balaŋ a la, wo te i la Ala batu. I bula i be ke ɲaamiŋ, lakum dinukum waliya din. Niŋ i ko i ko haa, baawo ɲiŋ be fo la waatoo miŋ na a tara woto kiilaa, jamaa le ko ali kiilaa naata le ko semboo le ɲanta tara la ka moolu faa. Kiilaa maŋ naa wo kaŋ. Bari niŋ miŋ naata i ko i be kiilaa faa la, i ko i be misilimoolu faa la, niŋ semboo la miŋ be i bulu ɲiŋ duniyaa kono, kiilaa be baluuriŋ, Ala be a fo la i ko, Ala be a fo la kiilaa ɲiimaa ye ko, niŋ i ye a tara i ye ali faa, niŋ i ye a tara i ye ali jihadi, ko i be ali kelendi la, ali i jo i la, niŋ ko i be miŋ ke la ali tolu, ali i jo i la. Bari a ye jamaa le yaamari, wo le mu kiilaa ɲiimaa ti. Kiilaa ɲiimaa biriŋ a taata Madina, Maka a maŋ kuu sabatindi noo wo to. Makankoolu balanta le fewu. I maŋ soŋ a la muumee muumee ke. I ye a bayi. I ye moolu minnu laata a la, i ye i bayi. Bari kiilaa nene maŋ kele cika ka a fo ko m bi taa ka taa Makankoolu kele ka i faa. Kabiriŋ luŋo miŋ na a sawunta Madina, a be Madina fanaŋ kono waatoo miŋ na, a ye ɲiŋ yitandi moolu la ko, la ikraha fi ddin. Ala ko a fo moolu ye ko, moo kana moo forcé diinoo to. La ikraha fi ddin. Moo kana moo karihaŋ ka a dundi diinoo to, qad tabayyana rushdu min al-ghayyi. Kandoo banketa le ka bo filibanteyaa kono. Kandoo banketa le ka bo filibanteyaa kono. Faman yakfur bit taghut. Woto niŋ miŋ balanta taaguutoolu la, wo le mu ka baturoo ke moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i ka mararoo ke adamadiŋolu la, walla Ala la feŋolu la niŋ kiitii la miŋ maŋ ke ate Ala la kiitiyo ti, niŋ i balanta wolu noomoo la, ɲiŋ kamma i ye i muta ko Ala, wa yu'minu billah, i ye liimaaneyaa Ala la, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. I si a loŋ ko wo maarii a ye julu bambandiŋo le muta, la nfisama laha, kuntu dulaa te miŋ na. Woto niŋ Ala ye wo fo kiilaa ye, a tara a be Madina, woto hani bii woto misilimiyaa maŋ ke diina ti moo ɲanta moo forcé la i ye a dundi miŋ kono. Moo maŋ ɲaŋ moo forcé la i ye naa dundi miŋ kono, misilimiyaa maŋ ke wo ti. Bari misilimiyaa mu diinoo le ti, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye duŋ jee. Sooneyaa le mu, niŋ a diyaata miŋ ye, niŋ a diyaata miŋ ye, i ye kaafiriyaa. Ɲiŋ dammaa nte, bari a ye aayoolu jindi kiilaa kaŋ, ka a sabatindi a ye, faman sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye, falyu'min, a si liimaaneyaa. Wa man sha'a, niŋ a diyaata miŋ ye, falyakfur, a si kaafiriyaa. Ala ka a yitandi, Ala ye ali daa le, fa minkum mu'minun wa minkum kafir. Doolu be ali kono, wolu be liimaaneyaa, doolu be ali kono, wolu be balaŋ. Woto niŋ ɲiŋ ne mu Ala la kuwo ti, ite miŋ be diinoo dii la, diinoo dii ko Alkuraanoo ye a fo i ye ɲaamiŋ. Bari i si naa i ye sii, Alkuraanoo la ɲiŋ aaya bankeeriŋ baalu be i bulu. I ka naa i ka a fo ko, jihadoo ɲanta le, baawo ɲiŋ hadiisi kaari, walla ɲiŋ kitaabu kaari, wo ko ɲanta ka jihadoo ke le. Anduŋ niŋ moo miŋ ye jihadoo ke, Ala ye miŋ fo kiilaa ɲiimaa ye, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum, fo ɲiŋ te kaaŋaŋ na ali maarii naa ali so malaayikoolu la minnu bi naa jii la ka kelelaa ali ti baa? I ye wo fo wo moolu ye. Naam, Ala ye kiilaa deemaa wo, bari fo ite mu kiilaa le ti baa? Fo ite mu kiilaa le ti baa? Malaayikoolu be miŋ ne ke la noo ite ye, ite le mu jamaa ti puru malaayikoolu ye ite danku? Ite le mu jamaa ti miŋ si saŋo mammandi noo puru malaayikoolu ye naa jii i naa i deemaa? Niŋ i ye wo taaliŋo muta i kuŋo kono, i ko baawo kitaabu kaari ko teŋ ne, lonnaa kaari ko teŋ ne, ɲiŋ feŋ kaari ko teŋ ne, niŋ i ye wo muta i kuŋo kono, wallahi al-azim, i be i faŋo londi la loodulaa miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. I be i faŋo londi la loodulaa miŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake. Alkuraanoo taa, i ye moolu samba naŋ diinoo kono wo la, hadiisoolu minnu sahayaata, i maŋ ke fitina kuwolu ti, i ye wolu taa, i ye naa moolu samba naŋ diinoo kono. Hadiisoolu minnu ye a loŋ ko i be diyaariŋ baake. Hadiisoolu minnu ye a loŋ ko i be sahayaariŋ baake. Wolu le mu hadiisoolu minnu niŋ Alkuraanoo taata. Fitina hadiisa wo hadiisa, a bee mu faniyaa le ti, kiilaa te moo bula la fitinoo kono. Faari hadiisa wo hadiisa, a bee mu faniyaa le ti, kiilaa te maŋ naa ka naa moolu faa. Alkuraanoo maŋ soŋ ɲiŋ na ka adamadiŋolu faa. A maŋ lafi a la muumee ke. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah. Ali kana niyolu faa, Ala ye minnu faa haraamuyandi, illa bil haqq, fo tooɲaa kaŋ. Tooɲaa duŋ puru niyo faa la karoo la, wo le mu fo a ye taa kiitii dulaa le, kiitii dulaa le be a jiibe la kuwo ɲanta laa la ɲaameŋ. Bari ite adamadiŋo kuŋ kiliŋo hakoo maŋ tara i bulu, niŋ i si niyo faa. Woto niŋ i ye a tara ɲiŋ ne mu Alkuraanoo ti, ɲiŋ ne mu diinoo sambaɲaa ti, muŋ ne ye a tinna ite wo taa la, i ye Isilaamoo dii moolu la ko bii, i kana a dii moolu la ko kunuŋ? Maliki kaari, halifa kaari, saahibe kaari, wo keta teŋ ne, n maŋ balaŋ tooɲaa kunuŋ wo keta le. Bari fo bii, wo si ke noo baa? Bii, wo si ke noo baa? Moo be n tembo miŋ na, ali ali ɲaa yele n baadiŋolu. Ali ye hakiikatoo muta, ali kana hiyaaloo, taaliŋolu kana wo tarandi ali kuŋolu kono. Ala nene maŋ taa maŋ na ka kuu ke ali ye, maadaama ali ye ali koo dii Alkuraanoo la. لا يغير الله ما بقوم. Miŋ be moolu to, Ala nene te a yelemandi la, حتى يغيروا ما بأنفسهم. Fo niŋ i ye a tara miŋ be i to i ye wo bula. فبأي حديث بعده يؤمنون. Alkur'aanoo le naa ko, i be hadiisi jamaa le taa la koteke. Alkur'aanoo, hadiisoo miŋ naata niŋ Alkur'aanoo taata wo muta. Hadiisoo kana a fo n ɲe kaari le ye a fo, nte maŋ lafi ka wo moyi n tuloo la faŋ. Kaari miŋ ye a fo, wo le feseyaata Ala ti baŋ? Wo le feseyaata kiilaa ti baŋ? Kiilaa te kuma fo la miŋ niŋ Alkur'aanoo maŋ. Moo faŋ kana dandi moolu ye. Anduŋ n si kuma kiliŋ fo ali ye. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka bahasoo ke, i ka kuwolu koto wuri ka i jiibee baake. Adamadiŋo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye sabatindiroo ke moo siifaa saba dammaa la duniyaa kono. I ka a fo ko Alyahuudoolu, Nasaaraalu, aniŋ Araaboolu. Alyahuudoolu, Nasaaraalu, niŋ Araaboolu, wolu dammaa loŋ moolu ti ɲiŋ duniyaa kono. Niŋ i ye i ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ko Alyahuudoolu niŋ Nasaara niŋ Araaboolu? I ka a fo ko moo wo moo, moo wo moo, niŋ a maŋ ke misilimoo ti, a maŋ ke Araaboo ti, woto i be miŋ na jaŋ wo lemu, Alyahuudoolu lemu wolu ti, walla Nasaaraalu lemu i ti. Ali a fo n ɲe baŋ, fo ɲiŋ ne mu talaariɲaa ɲiimaa ti baŋ? Niŋ i ye miŋ ɲininkaa, i si a fo i ye ko, kaari wolu be Alyahuudi bankoo le kaŋ, walla i be Nasaara bankoo le kaŋ. Nasaaraalu wolu lemu jamaa ti. Ali ye tubaabu wo tubaabu, ali a ɲininkaa fo i mu Nasaara le ti, wo maŋ a loŋ miŋ ne faŋ mu Nasaaraayaa ti. Ali a ɲininkaa fo i mu Yahuudoo le ti, a maŋ a loŋ miŋ ne mu. Tooɲaa Yahuudoo bi jee, miŋ ye a loŋ ko lasiloo faŋo i ka a fo i ko Yahuudoolu, wolu bi jee le. Minnu ye a loŋ ko bii, wolu le be marandiŋ kaŋ, i ka a daameŋ ko Israil. Bari ali a fo n ɲe baŋ, Nasaaraalu, wolu lemu jamaalu ti, wolu lemu moolu ti minnu ye a loŋ i be banku jamaa kaŋ, n ɲanta miŋ taa la sumandaŋo a ke nuŋ a keɲaa ɲaama. Moo miŋ ye a loŋ ko misaali n fee a be England, a laata ko Annabillahi Isa lemu Ala la kiilaa ti, walla itolu ka too too fo a ye doroŋ, wolu be moolu le ti minnu ye a loŋ ko i be Isa la siloo le noo kaŋ. Wolu la taroo Isa la siloo noo kaŋ, a maŋ ke moolu ti minnu bota Nasiriya. Saatee miŋ ka a fo a ye Nasir, a maŋ ke wo ti, bari i keta moolu le ti minnu be laariŋ Annabillahi Isa la siloo. Iyoo, wo moolu minnu be England fo i bee laata wo la le baŋ? Niŋ ŋa a muta ko moo wo moo laata Isa la, a muumee bee mu Nasaara le ti. Bari fo minnu be England, i bee laata Isa la le baŋ? I bee maŋ laa Isa la. Silaŋ moo koyoŋ lemu i ti, bari i maŋ laa Isa, wolu mu jamaalu le ti. Niŋ i naata France, i taa daa wo daa, Amerika, duniyaa daa wo daa, i be tara la ɲiŋ ne ɲaama. I ye taa Asia, i be wo siifaa le tara la jee. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka sako ntolu moo fiŋolu, i buka ntolu konti kuu kono. I ka ntolu wo miira ntolu mu nooma saatalaa le ti, doroŋ kankalondilaa le ti, joŋolu lemu n ti. I se waafu noo, i se n saŋ noo, i se kuu wo kuu ke la, n ɲaa be a la waati wo waati, miŋ ye a loŋ ko wo kuwo be laariŋ. N be miŋ na, ali ɲiŋ loŋ ko diinoo maŋ naa moo ye. Diinoo sii ye, a maŋ naa lasili, a maŋ naa noonoo, a naata adamadiŋo muumee bee le. Woto diinoo ye dii adamadiŋo muumee bee la, anduŋ jamaanoo bee lemu, a naata jamaanoo bee le, a ye dii jamaanoo muumee bee la. Bari, niŋ ite mu diinoo diilaa ti, i ye taa bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ kuu mu ɲiŋ duniyaa baluwo kono, a ye a faŋo noo le. Anduŋ a ye a la luwaalu tarandi a faŋo bulu. A be a faŋo diŋolu tanka la ɲaamiŋ, a ye i tarandi a bulu. Ite ye naa, i niŋ misilimeyaa wo dinkiraa to. Misilimeyaa duŋ ye ɲiŋ ne fo i ye ko, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Moolu kili ka taa i Maarii la siloo kaŋ niŋ hikimatoo la, aniŋ kawandiɲaa ɲiimaa. I ye naa, i ye wolu tara siiriŋ wo dulaa to. I naa, i ye hakoo dii i la puru i ye i la batoo ke jee, i ye i la jaameŋolu loo jee, i ye i la Ala batudulaalu muumee bee ke jee, i ye a hakoo dii i la. Bal, mansakundaa doolu be keriŋ minnu ye a loŋ ko i ka wo jaameŋolu faŋo jaatoo joo i la wo misilimoolu ye minnu be siiriŋ wo bankoo kaŋ. Niŋ wo diita i la, ite ye wuli, ite mu kawandilaa le ti. I ye wo bankoo ke banku nooriŋo ti. I ye a moolu ke moo nooriŋolu ti. I la kuu wo kuu bee mu kuu nooriŋo, hani ka buloo dii i la i ye a ke kuu nooriŋo ti. A ye a tara i te i niŋ Ala teema. I bota daamiŋ, salibaloolu bi jee, kaafiroolu bi jee, doolu minnaalu bi jee, taayi sabalaalu bi jee, tappaleemoolu bi jee, suuɲaarilaalu bi jee. Ite faŋo wuluuta daamiŋ, m bee wuluuta daamiŋ, ŋa a loŋ ɲinnu bi jee le. Niŋ i ye a tara ite la diinoo maŋ wolu seneyandi noo, i kana moo doolu yaa, i kana a fo ko wolu be sabatiriŋ wolu yaa, woto wolu mu kaafiroo le ti, i faadaata le. Ali ye a miira n na loodulaa be ke la ɲaadii le? A maŋ daa moo ye niŋ i si duŋ moo kaŋ a la batu dinkiraa to, i taa i ye a faa jee. Bari a maŋ daa moo ye fanaŋ i la batu dinkiraa to, i ka a fo moolu ye ko, ali kaari wolu jiibee, kaafiroolu lemu i ti, Ala jawoolu lemu i ti, i ɲanta faa la, jamaa le ka ite faa. I ɲanta faa, moo ye a faŋo mara la bankoo, ite ka a fo ko wo ɲanta faa la le. Ali ŋa diinoo tannu, m baadiŋolu, ŋa a dii moolu la ko diinoo ɲanta dii la i la ɲaamiŋ. Ŋa ɲaa kaasi noo. Ko ka a fo ko m be diinoo murundi la sanji 1000 ye kooma la. Kiilaa ɲiimaa ye diinoo dii ɲiŋ ne ɲaama. Aniŋ minnu be siiriŋ jee, doolu bi jee misilimoolu lomu i ti. Doolu bi jee i maŋ ke misilimoolu ti. Doolu bi jee alyahuudoolu lomu i ti. Doolu bi jee wolu mu masihiyoo walla nasaaraalu le ti. Maadaama aniŋ wolu be siiriŋ, moo nene maŋ a moyi, a ye murubaa cika a ko ŋa taa nuŋ ŋa i faa nasaaraalu lomu i ti. Ŋa taa nuŋ ŋa i faa alyahuudoolu lomu i ti. Ŋa taa nuŋ ŋa i faa jalambatulaalu lomu i ti. Hani, a ye moolu le kili ka naa bil hikmati wal maw'izati al hasana. Hikmatoo niŋ kawandiɲaa ɲiimaa, a ye ɲiŋ ne taa a ye a ke. Wo to, niŋ i ye a tara Ala ka kiilaa ɲiimaa deemaa niŋ malaayikoolu la, ite ye a miira, ite mu kiilaa ɲiimaa le ti, i be a fo Ala bi naa i deemaa la niŋ malaayikoolu la. Bari biriŋ kiilaa ɲiimaa bota jee, Abubakar Siddiq naata waatoo miŋ na, a siita a la haliifayaa labaŋo la, tiiɲaaroo foloota ka duŋ misilimoolu dammaa teema ɲiŋ kamma, doolu ye diinoo fahamu ɲaamiŋ, ko a ɲanta taa la ɲaamiŋ, a maŋ ke wo ti. A maŋ ke wo ti. Abubakar la siyo faŋ foloo, waatoo miŋ na kiilaa ko di moolu bee le lafita, n si a fo ko niŋ kum, niŋ sumandaŋ bi jee, n si a fo ko moo 60 walla moo 70 niŋ feŋ, i bee ko i bota misilimeyaa kono 100 wo 100 to. Abubakar naata wolu kelendi ka naa i murundi. I ka a fo a ye ko hurubu ridda, murutulaalu la feŋo, pour ka naa i murundi naŋ misilimeyaa kaŋ. Abubakar la baluwo labaŋo to, a faata le ko moolu bee faata ɲaamiŋ, radiyallahu ta'ala anhu. Bari ɲiŋ sabatita doolu ko, i ye kunoo le ke a ye domoroo to, a ye wo le domo, a la saayaa sababoo keta wo le ti. Abubakar taa niŋ wo noota, bari Umar bin Khattab, a faata kiilaa ɲiimaa la misiroo le kono. Miŋ ye a faa, a naata le aniŋ a ye jooraŋo miŋ ɲanta Umar faa la, a ye Umar faa niŋ jooraŋo miŋ na, a be siiriŋ misiroo kono. Malaayikoolu a tambita i la le, moolu a tambita i la le, Mansa Tallaa la korosiroo be a kaŋ. Umar naata a dunta jaameŋ kono. Umar ye moolu safendi ko i ɲanta sali la le. I ye wo saloo wulindi, ate wulita wo loo to, a ye sooroo ke Umar la, ka feŋkoo taa ka a soo. Ka Umar soo misiroo kono, Umar bin Khattab. A la saayaa sababoo keta wo le ti. Niŋ malaayikoolu maŋ kari Abu Lu'lu'a niŋ Umar teema, niŋ malaayikoolu maŋ kari Abu Lu'lu'a niŋ Umar teema, ite le mu jamaa ti, malaayikoolu bi naa jii la i kaŋ, ɲiŋ kamma i naa keloo ke i ye. Ite le mu jamaa ti. Niŋ i ye a tara ŋa taa wo ɲaama Uthman bin Affan. Ate le mu haliifa sabanjaŋo ti. Wo Uthman bin Affan, a be siiriŋ, a be a la haliifayaa diyo kaŋ, a be dookuwo ke kaŋ a ɲaama. Moolu suwaaroolu naata i ɲapita a kaŋ. I ye a bali baluwo la a ɲanta ka miŋ ke duniyaa kono. I ye a bali hani ka a la haliifayaa faŋo taamandi. Lookuŋ niŋ feŋ, Usmaanu maŋ noo a noo to. I ye kuwo bee laa a kaŋ, labaŋo la i ye a jiibee ko, m be miŋ ke la, ŋa taa nuŋ ŋa a fannu. Malaayikoolu bi jee le. Moo koteŋolu bi jee. Malaayika maŋ naa kari wolu niŋ Usmaana teema. I ye a tara siiriŋ a be Alkuraana karaŋo la. I ye a fada a kuŋo to, i ye a kuŋo bee teyi, aniŋ a be wo Alkuraana karaŋo la daamiŋ to. Ite le mu jamaa ti, ite le mu moo siifaa ti. Ala maŋ Usmaana kiisandi niŋ malaayikoolu minnu la, a be ite kiisandi la niŋ wolu la. Ali taaliŋo ŋa wo bula nuŋ moolu ye, ŋa Ala la sila koyoo nooma. Wo dammaŋ nte, Ali bin Abi Talib, karramallahu wajhah, Ali noŋ moo ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲiimaa faŋo le ye a kuluu. Wo le naŋ ka a fo moolu ye ko kuluuroo la karoo la, kabiriŋ Ala ye daaroo ke, kuluu diŋ ti jee miŋ kuluu kuuta, hadamadiŋo bee kono, kuluu diŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko kuluu kuuta, kuluuriɲaa ɲiimaa la ka tambi Aliyu la. Hadamadiŋolu kono, moolu ye minnu kuluu, kuluuri ti jee miŋ ɲiiɲaata kuluuriɲaa ti, Seyidina Aliyu ye miŋ soto. Naam, Mariyam taa wo mu kerekere kuwo ti. Bari Mariyam la wo kerekeroo, Mansa Tallaa faŋo jaatoo naata duŋ a kooma le, ka a tondi, ka maakoyi a be a la wo mihiraaboo miŋ kono ka tankoo ke a la hani fo a ye Annabillahi Isa diyaa. Woto, wo Seyidina Aliyu aniŋ a la wo makaamoo. A ye kiilaa ɲiimaa dimmusoo le futuu. Ate la diŋolu mu Hasan niŋ Huseyin ti. Ate le mu kee kendoo ti miŋ ye a loŋ ko m baa naŋ taa mankutu la noo faŋ. Wo Ali bin Abi Talib, miŋ ye a faa, a taata dende le, aniŋ a la sulaŋ faŋo, pour ka Aliyu faa, a be denderiŋ, malaayikoolu ɲaa be a la, malaayika te kuu ke la jee. A be denderiŋ, Aliyu naata funti, a ye a fade a kuŋo to, a ye a kuŋo barama. Baramaɲaa jawoo, yeloo bota, Aliyu wo le ye a faa. Niŋ Ala maŋ wo malaayikoolu buloolu muta, ite le mu jamaa ti, fo i bi naa maasiiboo ke la moolu la, i ka a fo i ko, ali jihadoo ke, ali moolu faa, ali i kelendi. Anduŋ n se ɲiŋ fo ali ye, Ntolu alimaamoolu, ntolu kawandilaalu, n ka moolu minnu kawandi i be siiriŋ ɲaa koto, n ka a fo i ye ko ali ke teŋ, ali ke teŋ, n buka soŋ n faŋo wuluudiŋolu naa ke wo ɲaama. Ali i jiibee baŋ, kawandilaalu, lonnaabaalu, alimaamoolu, diina diilaalu, ali i ɲininkaa i diŋolu le. I jamaa baalu, i diŋolu be karaŋo la America, i diŋolu be karaŋo la England, i diŋolu be karaŋo la France, i diŋolu be karaŋo la Thailand, i diŋolu be karaŋo la duniyaa daa wo daa. Wandi diŋolu, n ka wolu taa, n ka fitinoo dundi i kuŋ kono, n ka i kuluu puru i naa ke fitina moolu ti. Niŋ i ye a tara i bota i la wo dinkiraa, i taata wandi bankoolu kaŋ, i niŋ wo fitinoo le ka naa. I niŋ wo fitinoo le ka naa, i niŋ wo ɲoo keloo le ka naa, i niŋ wo konnanteeyaa le ka naa, i si naa, i si i faŋ ke moolu ye jawoo ti, moolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ke la i teeroo le ti. Ala ko kiilaa ɲiimaa ye le ko, فبما رحمة من الله لنت لهم. فبما رحمة من الله لنت لهم. Wallahi, nte Ala faŋ ŋa n kali neemoo la ŋa miŋ dii ite Muhammad la, i naata sooneyaa moolu ye. ولو كنت فظا غليظ القلب. Niŋ i keta moo le ti miŋ mu kanto koleŋ baa ti ko bii alimaamoo doolu be ɲaamiŋ. غليظ القلب, i ye i sondomoo warandi, i ye i faŋ warandi. I dunta daa wo daa i si a fo ko kaari fele. Niŋ i keta wo le ti, لانفضوا من حولك, moolu be janjaŋ na i bo i daa la le. Wo to ntolu, dookuwo be n kunna le, ali ŋa diinoo dii n na ko Ala ye a fo ko ŋa a dii ɲaamiŋ. N kana a dii n na ko wo tuma moolu ye a fo ko ŋa a dii ɲaamiŋ. Wo tuma moolu ye diinoo dii i la keeɲaalu la. Anduŋ n si ɲiŋ loŋ, niŋ n lafita ŋa tara tenkundiŋ, نعامل الناس بما نريد أن يعاملونا به. نعامل الناس بما نريد أن يعاملونا به. N si moolu baaraɲooyaa niŋ keeɲaa la, n be lafi la itolu fanaŋ naa miŋ ke n na. Ite te moo tuloo fali la, i ka a fo a ye ko niŋ i niŋ nte benta i ka n kuŋo moosi. I te moo ke la moo nooriŋo ti, i ka a fo a ye ko niŋ i niŋ nte benta moo senuŋo ti. Ŋa n hakiloo tu nuŋ na diinoo diiɲaa to. Moolu foloota le bii i ka sila musilimoolu la, nte be ka a fo ko islamophobia, hani, ŋa a fo ko muslimophobia le be keriŋ, bari islamophobia maŋ ɲaŋ ka fo. Miŋ ye a tinna, kaatu isilaamoo maŋ ke feŋ ti moo ɲanta sila la miŋ na. Isilaamoo mu feŋ ne ti moo ɲanta lafi la miŋ na. Bari niŋ musilimoo doolu ye diinoo taa ye a ke feŋ ti moo ɲanta sila la miŋ na, woto muslimophobia le be keriŋ, islamophobia maŋ ɲaŋ ka tara keriŋ. Ntolu ɲanta isilaam ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ moolu ye a kanu. Anduŋ la kanoo kana ke diyaamu kese, ŋa a yitandi i la. Miŋ maŋ ke misilimoo ti, a muta i teeroo ti. A kili naŋ ka naa i la diinoo la ɲiiɲaa kaŋ. A kili naŋ ka naa i la kunnadiyaa kaŋ. A kili naŋ ka naa i la arijana ɲiimaa kaŋ. Kana a muta jahannama diŋo ti. Nene niŋ kitaabu dunkee kiliŋ be kacaa la. N taata futuu sitoo le to. N be futuu sitoo le, kabiriŋ i ye diyaamoo dii ntolu la, n taata n be diyaamoo la, moo bee be siiriŋ. Ŋa kuwo fo diinoo n fee, ntolu miŋ na misilimeyaa taa, a be ɲaadii le. Kabiriŋ n lakoreeta, n naata n be kacaa la, a ko n ye ko, niŋ i ye a tara nuŋ, n niŋ ite le foloo benta teŋ, n be i la diinoo nooma la le. Aduŋ wo duŋ mu kitaabu dunkee le ti, a be siiriŋ a la coocoo kono, a be a la fenkoo ke. A maŋ ke ka a fo ko nte la kuwo wo le ye a tinna. Bari diinoo, misilimeyaa la sooneyaa wo le ye a tinna. Misilimeyaa la sooneyaa, biriŋ ŋa a yitandi, wo le ye a tinna wo miiroo dunta a kuŋo kono. A siyaata baake. Moolu minnu ye a loŋ ko i ka duŋ misilimeyaa kono, anduŋ murubaa bika i dundi jee. Woto ali murubaa fayi, ali jihadoo fayi, miŋ mu moo faa jihadoo ti. Ali wo fayi, ali ye jihadu nafs. Niyo ŋa wo kulunnu, ŋa a tarwiidunnu, ŋa niyo kulunnu, ŋa naa tara Ala batu siloo kaŋ, ŋa naa tara kayira siloo kaŋ, ŋa naa tara neema siloo kaŋ. Ala la ɲiŋ diinoo mu balafaa diinoo le ti. A mu neemoo diinoo le ti. Woto a be moo miŋ bulu, wo maŋ ɲaŋ ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si ke moo jawoo ti, a si balaŋ moolu la, a si moolu kele, a si moolu fitina. Maadaama i ka moolu le fitina, woto i si a loŋ ko miŋ be i bulu fitinoo la, wolu be a je la ko wo lemu de. Ali a fo n ye baŋ. Niŋ i ye a tara kumakaŋ be misilimoolu bulu, kumakaŋ ti jee miŋ ɲiiɲaata, a warata ka tambi Allahu akbar. Allahu akbar. Ala le warata. Miŋ maŋ ke misilimoo ti, a ka ɲiŋ kumakaŋo moyi le. Niŋ i jiina saloo la, i ko Allahu akbar, Ala le warata. Niŋ i ye kuu ɲiimaa baa je, i ko Allahu akbar, Ala le warata. Niŋ i bi naa beeyaŋ kanate la puru ka a domo, i ko Allahu akbar, Ala le warata. I ye naa muru, i bi naa moo faa le, i ka a fo ko Allahu akbar. Miŋ maŋ ke misilimoo ti, a be Allahu akbar kumakaŋ muta la muŋ ne ti? Ali ŋa muru nuŋ hakkiloo kaŋ. Ali ŋa muru nuŋ hakkiloo kaŋ, moo maŋ tanka la noo fo n faŋolu. Anduŋ, n si ɲiŋ loŋ misilimeyaa la waati buuɲaariŋ baa, wo lemu waatoo miŋ na misilimoo ka kafu ɲoo ma, jaameŋolu kono, i ka Ala batoo ke jee. Wo kafuɲoomoo miŋ ka ke jaameŋolu kono, n ka Ala batu jee, wo dinkiraa to, n te kini talandi la noo n bulu, n te n faŋo tanka la noo keloo la, ntolu be miŋ na, wo lemu n niŋ Maariyo dammaa lemu. M bee ka ɲaa tiliŋ dulaa kiliŋ ne, jawoo niŋ a naata niŋ i ye kooma le, i be ɲaamiŋ, miŋ wo miŋ diyaata a si a ke noo i la le. Woto ntolu maadaama n na diinoo ye ɲiŋ ne yitandi n na, ntolu la diinoo maŋ ke kele diinoo ti. A maŋ ke fitina diinoo ti. Ali ŋa moolu kanu noo. Ali ŋa diinoo la kanoo yitandi i la. Ali ŋa moolu buuɲaa noo, ŋa diinoo la buuɲaa yitandi i la. Ala ko, وإن مشرك استجارك. Hey, ite Muhammad, niŋ fulankafu moo naata puru ka i siiɲooyaa, فأجره, a siiɲooyaa baŋ حتى يسمع كلام الله. Fo a ye Ala la kumoo meŋ. Bari niŋ moo naata, ite miŋ ye, ite naa moo la suwo kono, i ka a fo ite mu kaafiroo le ti. Ite mu kaafiroo le ti. A kaafiriyaata muŋ ne la? Ntolu, ali ŋa a kata noo ŋa ɲiiɲandiroo ke n na diinoo diyo la. Duniyaa moolu bii, i maŋ tara siiriŋ ɲiŋ kamma moo ye naa ka naa i dooyaa. Aduŋ kana misilimeyaa ke luntaŋ diinoo ti, ŋa a ke nuŋ adamadiŋ diinoo ti, ŋa moo tara daa wo daa doroŋ, a si soŋ noo ɲiŋ Isilaamoo la. Isilaamoo mu Ala la diinoo le ti adamadiŋolu ye. Ali ŋa kandoo tannu kandantayaa, ŋa wo, ŋa ko jenkendi wo la. Ali wo maariŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ye i faa i be i la diinoo diyo kaŋ. Moolu minnu ye i faa tooɲeeroo kaŋ, Ala si a la balafaa baa dii i la. Moolu minnu ye a loŋ ko i be filiriŋ, Ala si kandoo dii i la. Moolu minnu ye a loŋ ko i sondomoo fayi, Ala si i sondomoolu murundi i kaŋ. Moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tooɲaa je, Ala si tooɲaa yitandi i la. Ali a loŋ ko diinoo mu لكل زمان ومكان. Dinkiraa wo dinkiraa niŋ jamaani wo jamaani taa lemu. N kana diinoo taa ŋa a ke jamaani foloo dammaa taa ti, ɲiŋ jamaanoo taa ŋa fo wo la. Ala maŋ niŋ ali deemaa la, ali baadiŋ Sidi Ali Jaane m be ali kontoŋ na. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.